Sekarang kita mau buat toilet. Yuk ikutin Amaira ya. Ikutin namanya ya. Lupa. Ini bahan-bahannya. Kasih tahu teman-teman dong. Kasih tahu teman-teman bahan-bahannya. Cepat. Kasih tahu teman-teman bahan-bahannya. Ini tepung guys. Ini tepung. Lalu Ini garam. dalam Lanjut. Nih minum. air minum. Ya. Selanjutnya ada minyak goreng. Ya, aku Jangan lupa kita kasih mana? bermacam warna. Kasih tahu teman-teman. Di mana? Ada warna apa aja yang Ada mau warna buat? biru, Tuh. merah, Mm-mm. tak merah, Iya. Terus ada hijau. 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 Enggak ada. Oh, warna kuning. Hijau. Hijau. Terus Warna kuning. mm, Baca bahannya. mari kita buat. Ini kita buat. Teman-teman, Teman-teman, kita campur adonannya kita campur adonannya hingga menjadi seperti ini. hingga ini. Kasih tahu teman-temannya. Kasih tahu dong. Tengok. Tuh, begini ya teman-teman. Ini ya teman-teman. Lalu Lalu kita bagi kita bagi menjadi beberapa bagian. bagian. Dan Bersama. Ini. oke. Oke. Ini. Nih. Panjangkan kayak seperti ulang. Ini. Oke. Dan jadi 5 bagian. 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 Lalu kita campurkan warnanya ya teman-teman. Cewek yang campur warnanya ya tuan. Merah mau warna apa? Biru. Mas menjadi satuan sendiri ya. Ya. Cukup. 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 Adik kaki. Tuh teman-teman. Jadinya seperti ini. Tuh. Ini aman buat anak-anak. Ini aman untuk anak-anak. Ini dari tepung Udah. Oke, selanjutnya kuning. warna kuning. Kita teman-teman. Teman-teman Teman-teman, ini harus dimasukkan plastik plastik kita taruh di sini. biar Ya, tidak kering. tidak kering. Kita kasih warna lagi. Terus Selanjutnya kita campur warna kuning. kuning kan kuning. Kuningnya. Jangan jatuh. Ya, teman-teman, ini kuningnya udah selesai guys, teman-teman. Kasih tahu dong teman-temannya. Diangkat. Diangkat dong. Oke. Kasih tahu. Nih, cantik kan? Warnanya sangat cerah. Warnanya cerah. Kalau ini juga cerah loh. Iya, jangan lupa dimasukin plastik Jangan lupa masukkan plastik supaya tidak kering dan tahan lama. supaya nggak kering dan lama. Oke. Selanjutnya Selanjutnya kita kasih warna apa? warna Merah atau hijau? hijau. Hijau. Oke, hijau lah tolong sendiri. Nah, hijau ini loh. Tadi dong. Udah bilang. Ini warna biru. Warna biru. Ini warna kuning. Ini warna hijau. Ini warna oranye. Ini warna merah. Ini warna ungu. Tada. Ada Jadi banyak. Banyak. Ini hasilnya. Ada berapa nak playdohnya nak? 1, 2, 3, 6, 4, 4, 5, 5. 6. Ada 6 teman-teman. Ada 6 teman-teman. Teman-teman silakan buat di rumah ya. Teman-teman, silakan buat di rumah ya teman-teman. Caranya seperti Amaira tadi. Caranya seperti yang mana tadi. Oke, dadah. Dadah teman-teman. teman-teman. Jangan lupa subscribe Channel Amaira. channel Laila. Dadah teman-teman. Dadah teman-teman.